Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! BJP Zindabad! Tipra Motha Zindabad! IPFT Zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Mataram! Vande Mataram! সবাই মিলে আওয়াজ করো, বিজেপি জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! Tipra Motha BJP IPT, IPFT জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! Tipra Motha BJP IPFT long live! Long live, long live! Tipra Motha IPFT BJP long live! Chwng tini media baino Kok Tripura no hambai rwo. Chwng tini door to door khaimani belai kheno kaham mankha. Mamani kare chwng nogo nogo door to door khaikha. Jotoni nogono, jotono wngo chini Biplab Deb no kwplai khainani bagwi sajaka. Hwnkhe borok bo Biplab Deb no chwng kwplai khaiwi Poddo Bubaro chini Bubagrani naisingmung bai pass khai rwnani saka. Tai tam tam kok kwchar bo norok tini malaiwi a nokhungo? Chwng tini sabuka nogo kwcharmani hwnkha khai borok teibo kaham khe chwngno sawi mane chwng pass khlai rohornai hinwi sajaka borok. Khe chwng tabuk tei kaisa jaga thangnai, tam para? Debthakur para o chwng thangnai. Omo pore thangmani pore chwng a jaga no mwthagwi rwjaknai. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Tripura Mothani Vice President. Bumung? Himu Debbarma. Tini je khaiphaimani chwngmo Purabari tiner 53, tin Bamtiani 53. O 54, 54 booth center. 53 khai gana ni si. Bo para bo? Mo hwnkhe Purabari. Hwnkhe tini to door to door khlaijakha. Bo bahai bo kokno twi pirjakha tei lukurok kunu doubt wngwi nongni thani swngmungrok mada mankha. Bo bahai positive rok? Obtwi hai kunu wngkha doubt kwrwi, borok jotono positive, kha tongthokjak. Tipra Motha tai BJP je alliance wngmani bagwi chwng uboi pokheno tini o jaga phailaijak. Motha ni flag bo tongo, BJP ni flag bo tongo, tai chini uturi bo tongo. Chwng kha bai mane khub anondo meja sai kaino chwng tini door to door nok nogo habwi chwng bwskang 19 tarik Lok Sabha chongmarini bagwi chwng awai khai tongo. Chwngno rohoka nok nogo thangwi nai ashirbad nai di hinwi, eko yang kai chini Pochim Tripura asono chini Biplab Kumar Debji, ayang Purbo asono hwnkhe chini Bubagrani bini bai Kirti Singh Debbarma, 26 tarik aro khai wngnai 26 April o, hwnkhe oboni bagwino chwng lukurokni hamarini bagwi chwng nok nogo ma phaikha. Tabuk sujor tei koita nok rok gurijakha tei koita para gurinai tini? Tabuk sujor tei chwng prai 20-25 ta nogo hapkha, hwnkhe tei tongkho, tei yang side tongkho, wngkho Deb Thakur para, hwnkhe o jaga chwng tabuk thangnani bagwi iko wngkho laijak ta. Kunu mungsa agirokni hai kunu mungsa swngmung tei kunu mungsa kebengmung kwrwi, kunu kebengmung kwrwi. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang Tin Bamtiya Jonojati Mondolni ST wngkho Morchani GS Monimoy Debbarma. Hambai.